Guwahati Rani da leiba Carmel School da Manipur Kuki Maheiroi Kharana Hindu lining Chatpa Maheiroi Kharada Namduna Sansa Pijabagi thoung adu kari wakhallon da chathakhibano haiba thijinba mathou haina Manipuri Peoples Front Assam phongdorakli Front asina Thoudok amana hai Kuki Maheiroi sing aduna Hindu lining gi chatnabi amade chakcha yuthaki wangmada Maheiroi Kharada Sansa pijai haiba pau asitabada thamoi shokna nungaite Karigumba thawong ase Hindu lining Chatpa Maheiroi singna masana yadana chathaba oirabade thawong ase crime amane thawong ase kari karama wakhallon da chathakhibano haiba ase thidokpa chungbade masigi sumathakta ase gumba ka henba thawong ase school authority na lotchin naba honariba ase laina loridabane ase gumba Hindu Maheiroi singe chakcha yuthaki chatnabida singnaba manba thawong ase akarmona kanjam tawbe Hindu lining Chatpa singe chakcha yuthakka mari leinaba asengba masak sing adu ngaktuna thambada school asigi maikai dagi ayaba pibiyo haina front asina Thoudok asina apel turukle